Paima tangar hita ambilan, ase tangihon hita lobei lagu on. Hanya dekat kasih-Mu Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya. Walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai kedalaman hatiku. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku supaya kehidupan memancar senantiasa. Martonggo ma hita. Puji-pujian tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan. Torus do holong-Mu mardapot-dapot ijalo hanami. Bani panorang ni ari on, ijalo hanami use hata-Mu, i ma na laho patoguhkon haporsayaon nami. Pasu-pasu ma Ham, ase boi iarusi janah ihorjahon hanami. Bagas Kristus Jesus Tuhan nami, jalo hanami rap pakon tonggo pangindoan nami. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhanta, bahan PA-ta ibagas bot ni ari on, ai ma tarsurat bani buku Rut bindu 1, ayat 16 das hubani 22, songon ma tarsurat hata ni Naibata. Tapi nini si Rut ma, ulang ma sai ajar-ajari ham ahu manadingkon ham, barang sirang humbamu. Ia huja ham laho, hujai do ahu laho, ia huja ham marianan, hujai do ahu marianan. Bangsamu mando bangsangku, anjaha Naibatamu mando Naibatangku. Ija ham matei, ijai ma ahu matei, ijai ma ahu tanomon. Sai sonai ma ibahen Jahowa hubangku, anjaha porini lobih ope, pitah hamatean mando na boi manirang ahu humbamu. Jadi dob ididah si Naomi na dob putus uhurni mangirikkonsi, seng inunut be marsahap. Dob ai inunut sidea na dua ai ma mardalan, paima das sidea hu Betlehem. Dob das sidea hu Betlehem, guntor ma parhuta halani sidea. Nini naboru-naboru ai ma, ai on do si Naomi ondi? Tapi nini ma dompak sidea, ulang be goran nasiam ahu si Naomi, goran nasiam ma ahu si Mara, ai paet tumang do pambahenan ni pargogoan na so tarimbang in hubangku. Bayak do ahu bingkat hunjon, tapi sombuh do ahu mulak ibahen Jahowa. Mase igoran nasiam ahu si Naomi, ai domma isalahkon Jahowa ahu, anjaha marhinamago ahu ibahen pargogoh na so tarimbang in. Ase sonai ma parmulak ni si Naomi rap pakon si Rut, boru Moab parumaenni ai, hun tanoh Moab, das ma sidea hu Betlehem, sanggah mungkah ni pariama. Horas ma banta haganupan. Ambilanta ibagas bot ni ari on martemahon cinta kasih yang tulus. Ganupan jolma pasti memiliki kasih. Janah ganupan jolma pasti tahu menjalankan kasih. Tapi tidak semua manusia mau mengasihi. Dan kalaupun ada yang mau mengasihi, itu hanya sebatas kepentingan atau keinginan, anjaha mungkin homa sebatas waktu-waktu tertentu. Nasiam inang, kisah Rut dan Naomi menjadi teladan do ai bani hita kaum perempuan. Sonai homa terkhusus hita halak na porsaya. Rut pakon Naomi ai ma dua perempuan na punya hubungan keluarga halani parrumah tangga. Anak ni si Naomi adong dua, ai ma si Malon pakon si Kilion. Bapa ni sidea ai ma na margoran si Elimelek. Sanggah masa haleon i Betlehem, misir do sidea sekeluarga hu tanoh Moab. Tanoh Moab ai ma daerah kafir. Lang piga dokah, mate ma si Elimelek i daerah Moab. Anjaha i pudini ai mambuat boru ma homani si Malon pakon si Kilion, ai ma mambuat si Rut pakon si Orpa. Jadi lang piga dokah parrumah tanggaon ni sidea, mate ma homa haduasi anak ni si Elimelek on. Jadi tading ma si Rut, Orpa, ampakon simatua ni sidea na margoran si Naomi. Haganupan, anggo iteliti hunjai, sedih tumang do sebenarni keadaan ni si Naomi. Janah halani ibotoh si Naomi, goluhni ai ai ma goluh na paet tumang, isuruh ma mulak parumaenni na dua ai. Anggo si Orpa tongon-tongon mintor mulak do ia hu tongah ni keluargani. Tapi anggo si Rut, aha do nini, ulang ma sai isuruh-suruh ham ahu mulak. Berdebat do lobei mungkahni si Naomi pakon si Rut pasal ai. Sampai-sampai ihatahon si Naomi do hubani si Rut, aha ma siarahkononmu hubangku, anakku seng adong be. Halani ai mulak ma lah nang hu rumah ni keluargamu. Haganupan, justru na sangat luar biasa ididah hita, sonai ma pangelek-elek ni si Naomi ase mulak si Rut ai, hape si Rut sandiri mengambil keputusan na sangat luar biasa. Aha do nini si Naomi? Bani keputusan, aha do nini si Rut? Bani keputusanni ai, ia mangkatahon bani ambilanta on, na patugahkon, lang adong na boi mamisah ia be humbani si Naomi. Iutarahon do ai, marhitei na sirsir do ia manadingkon keluargani age ronsi manadingkon Naibatani. Padahal sebenarnya anggo jujur hita mangidah, aha pe lang adong siarapkonon ni si Rut be humbani si Naomi. Janah ai do torus homani na ihatahon ni si Naomi, mulak ma ho inang ase sompat ho marrumah tangga. Tapi sebenarnya keputusan na sangat luar biasa na ibuat ni si Rut on, paingatkon atau patugahkon hubanta adalah sebuah keputusan ibagas haporsayaon. Mase boi si Rut mengambil keputusan na sonai ai? Ija do kiatni ai, nasiam inang? Ternyata halani domma ibuat si Naomi uhur ni si Rut, sehingga tubuh ma holong na luar biasa homa ibagas diri ni si Rut. Ase lang adong be na boi mamisahkonsi humbani simatuani ai ma si Naomi ai. Holong na imiliki ni si Naomi dan pakon si Rut, gabe holong sitiruon do ai banta. Boi do sidea saling mengasihi, boi do sidea saling pataridahkon kemurnian ni kasihni. Salinari gabe sitiruon do ai bani halak na porsaya. Halani aha? Holong ni si Rut boi bertumbuh, boi berkembang, halani si Naomi domma menanamkon holong na murni. Domma memberi kebebasan hubani si Rut. Bahkan tidak ada tekanan ibahen si Naomi dompak si Rut. Kasih ni si Naomi dompak si Rut adalah kasih yang membebaskan. Tapi justru ai ma mambahen si Rut semakin terikat, semakin dekat, dan semakin mengasihi mertuani ai ma si Naomi. Adop ai, sebenarni anggo jujur hita mangidah homa, seng adong be homani na boi sibereon ni si Naomi dompak si Rut. Halani anak lang dong be. Suami ni si Naomi pe lang adong be. Janah porini melahirkon pe si Naomi kelak untuk dijodohkan kembali untuk si Rut, itu hal yang tidak mungkin. Harta tidak ada. Halani roh sombuhni do ia, gabe igoran do ia si Mara na mapaet. Halani roh sombuhni do ia dohot simaringanan i daerah Moab. Hita haganupan, age pe sonai keadaan ni si Naomi, tapi halani domma holong na manrahut uhur ni si Rut, salinari lang tarsirangkon si Rut be dirini humbani simatuani. Dob ai bani na borhat sidea kaluar hun Moab mulak hu Betlehem, taridah do sikap ni si Rut pakon ni si Naomi, na saling topang menopang do sidea ibagas penderitaan. Kita bayangkan janda tua dengan janda muda. Tapi boi do sidea sada. Itapaki sidea ganupan pardalanan-pardalanan kehidupan ni sidea, laho manuju tano Betlehem dan memulai perjuangan hidup yang baru. Na lang binoto sadiha ganjang pakon sadiha dokah nari. Tapi totap do sidea marsihaholongan. Ipataridahkon si Rut pakon si Naomi do sikap na saling manopang marhitei na marsiapohan do sidea ibagas pardalanan na daoh. Sada na gabe catatan ididah hita. Janda tua do si Naomi. Tapi dia boleh membuat uhur ni si Naomi. Janda muda do si Rut. Janda muda do si Rut. Tapi si Rut pe boi do homani memaklumi, menghormati, dan memahami perasaan ni simatuani. Jadi anggo ididah hita on nasiam inang, gabe teladan na luar biasa do on banta. Yang muda dan yang tua, anggo dua-dua on boi saling melengkapi, ijai ma taridah keserasian ai. Ase hubanta, anggo dong hita i tongah-tongah ni kuria on, na dob gabe simatua, mari kita tempatkan menantu kita itu menjadi sahabat. Dan anggo hita na gabe parumaen, mari kita tempatkan juga mertua kita itu menjadi ibu kandung kita. Mari kita saling menopang, mari kita saling menghibur, marsiapohan ma hita ibagas pardalanan. Halani sada pardalanan do hita pangkorhon ni parrumah tangga. Adop ai na paduahon, marhitei ambilan on homa, gabe teladan do banta goluh ni si Naomi pakon ni si Rut. Halani aha? Halani dob das pe sidea i Betlehem, huja-huja pe sai rup do sidea. Anggo laho si Naomi hu juma ni si Boas, iboan do si Rut. Rup do sidea torus, janah lang adong na boi manirang sidea. Mereka sama-sama menapaki kehidupan yang penuh dengan tantangan dan penuh dengan penderitaan. Hanya diikat oleh kasih yang tulus. Kasih yang tulus dari Naomi dan kasih yang tulus dari si Rut. Nasiam inang, mari kita juga meniru teladan na binahen ni si Naomi terhadap parumaenni ai ma si Rut. Aha do ididah hita na binahen ni si Naomi? Ia memikirhon masa depan ni si Rut. Ia memberikan kebebasan kepada si Rut. Janah anggo itonggor hita udut ni ambilan on holi use, si Naomi sandiri do na mamikirhon masa depan ni si Rut. Sehingga boi use marhatotapan, marhajabuan use si Rut pakon ni si Boas. Aha do na mambahen boi ai terjadi? Tontu halani holong na tulus atau kasih yang tulus na imiliki ni si Naomi ai do. Lang adong bani unsur cemburu, lang adong bani homa mangahapkon anggo menantu ni ai, ai ma seorang saingan. Sonai homa ni age si Rut. Totap do ihormati, totap do itempatkon ni mertua ni ai seperti ibu kandung. Ia banyak belajar tentang iman, ia banyak bertanya, dan ia rendah hati di hadapan mertuanya. Dan salinari haganupan ai boi terjadi karena ada juga kasih yang tulus di dalam diri si Rut sendiri. Jadi seperti Rut yang tetap mengasihi Naomi, dan Naomi tetap juga peduli terhadap si Rut, marilah kita saling peduli sesama kita wanita. Marilah kita juga mengasihi dengan setulus hati. Bani panorang on nasiam inang, bahat tumang do hasomanta na mengharapkon kasih, santunan akibat ni musim corona on. Bahat do halak na dob kehilangan lapangan kerja, contohni dari kalangan hita inang, buruh harian, tukang cuci, tukang gosok, domma bahat na melepaskon horja ai, halani lang ipake induk semangni be ia. Mari kita tunjukkan sikap yang topang menopang, sikap yang saling menguatkan, sikap yang saling mengasihi, dan mari mengasihi teman-teman kita dengan kasih yang tulus. Songon na dob ibahen Tuhan ibagas pargoluhonta. Nasiam inang, mari kita mulai dari diri kita sendiri inang. Memberi, mengasihi dengan setulus hati, tanpa mengharapkan imbalan, tanpa memikirkan apa di baliknya itu semua. Tapi kita mengasihi dengan tulus, sebab Kristus juga sudah berbuat demikian kepada kita. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, hatamu na dob mangingatkon hanami, na dob mansungguli hanami homa. Ase sebagai orang percaya hanami, tetap ma hanami manggoluh ibagas holong na tulus. Bahat do Tuhan holongmu na dob ipondos Ham hubannami, terlebih holong pengampunan hubani dosa. Ihorjahon Ham haganupan in demi keselamatan nami. In ma na gabe teladan bannami Tuhan, dan in ma titik berangkat bannami homa laho mengasihi sesama hanami dengan tulus. Tuhan, hanami inang, buei do na gabe tulang punggung dan membantu ekonomi i tonga-tonga ni keluarga. Tapi bani panorang on bahat do hasoman nami inang yang tidak bisa berpenghasilan, yang tidak bisa bekerja secara terus-menerus halani suasana corona na sedang terjadi i tonga-tonga ni dunia on. Ididah hanami do in Tuhan. Janah ipake Ham do hanami homa gabe alatmu, saluranmu, mambere pangurupion, mambere pangasihan hubani sidea. Tonduimu ma marhorja bannami Tuhan, ase boi ilahoi hanami in dengan tulus. Tuhan, martonggo hanami tongtong hu Bamu, manonggohon haganupan para pemerintah nami, para petugas kesehatan, na torus marugas, na torus homani melayani i tonga-tonga ni negara on. Pasu-pasu Ham sidea, tambah-tambahkon Ham gogoh, hikmat pakon kebijaksanaan. Age hanami inang na tading i rumah, pasabar Ham uhur nami, ase boi ijaga hanami tongtong kesehatan nami, sonai age pikiran nami. Ase totap hanami berpengharapan hu Bamu. Tenger do uhur nami Tuhan, campur tangan do Ham ibagas na masa on. Salpuhon Ham ma haganupan in ibagas panorang na podas. Maidop uhurmu Tuhan, mangelek-elek hanami hu Bamu. Bagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham hanami rap pakon tonggo pangindoan nami. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Amen.